Korte a imponé un kastigu di prizòn di bida largu na señor Wey. Tin un total di 14 kargo kontra di e sospechoso. Korte ta haña probá ku e sospechoso ta lider di e organisashon kriminal NLS, ku e ta ko-outor di a provoká dos asesinato i kuater intento di asesinato na Sint Maarten, i tambe ku a trafiká mas ku 340 kilo di droga. Korte no a haña probá ku e sospechoso tabata enbolbí den e tiroteo na Hato na 2014 i tampoko ku el a provoká un di e asesinatonan ku tambe e ta wòrdu sospechá di dje. Korte a imponé kastigu di bida largu pa e sospechoso mirando ku ta eksistí un peliger grandi ku e aktonan aki por ripití i tambe ta importante pa protehá komunidat. Si ta asina ku nos Kódigo Penal ta duna e posibilidat pa un sospechoso ku keda kondená na kastigu di prizòn di bida largu, bou di sierto kondishonnan por bini na remarke pa haña libertat kondishonal despues di sinta 20 aña den prizòn. Tambe Korte a tuma desishon riba demandanan di partidonan perhudiká.